Estudante sira iha esperansa boot ba Prezidente Repúblika foun atu tau importánsia ba setór edukasaun iha rai-laran. Esperansa ne'e hato'o husi estudante Teodósio da Silva Belo ba STL iha kampus UNTL Caicoli, Kinta ne'e. Nia dehan prezidente foun mai presiza tau importánsia ba asuntu edukasaun iha rai-laran, tanba sai prezidente ne'e hetan fiar husi povu liuhusi eleisaun ne'ebé mak hala'o. Ami-nia esperansa ba Prezidente da Repúblika iha Timor-Leste ne'ebé agora atu kandidata an iha tinan 2022 agora. Ha'u hanoin ita hotu hatene prezidente ba iha Timor-Leste, ami nu'udar estudante, ami-nia hanoin mak oinsá tau prezidente ida ne'ebé atu haree povu Timor-Leste ne'e, liuliu iha área ruma, área remotas, no área urbana. Aleinde edukasaun, prezidente foun mós tenke tau importánsia ba povu nia moris durante tinan 5. Nune'e mós estudante Defiana Sarmento dehan, esperansa ba prezidente foun ne'ebé mai importante mak responsabilidade ba knaar sira-ne'e, tanba povu mak fó fiar. Entaun, hanesan joven ka hanesan estudante, esperansa mak importante, responsavel hodi di'ak knaar ne'ebé mak simu. Tanba fiar husi povu ba iha pesoál ida ne'e la'ós be hanesan halimar, no ne'e atu para ita sai, no la'ós ita hanesan kargu para ita sekedar hanesan oportunidade, ita bá tinan 5 ne'e hotu ita la halo buat ida. Ne'e importante ida mak responsavel ba ema nia fiar, no responsavel didi'ak ba knaar ne'ebé mak atu simu ba iha tinan 5 nian. No Jacinta Sequeira, Natalia Lopes, STL News.